Di dalam kito baribadah, manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala, siko bisa kito rasoan. Alah baisi parsambahan awak atau alun? Isi pasambahan tun ado ampek parkaro. Ma nan ampek? Iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi faddalal jum'ata min bainil ayyam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya wa rasula ba'dah, amma ba'd. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ta ainaihi min jamalika, wa qalbahu min jalalika, wa lisanahu min lazizi khitabika. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano kalau kito mangaji daripado alif, mambilang daripado aso, nikmat Allah itu sangaik banyak dibarikan kapado kito. Bekolah kito ka mancaliak alam yang leba, alam takambang ka ganti guru, mambaco nan tasurek, mangaji nan tasirek. Pandanglah dahulu diri batang tubuah kito, sangaik banyak nikmat Allah nan nyato di dalamnyo. Sabagaimano Allah bapasan dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah pandan baduri. Elok-elok mamandang tubuah, dalam tubuah insan badiri. Kolam aia baikan patin, ikan patin ado baduri. Di dalam lahia ado babatin, di dalam batin insan badiri. Kemudian salawat dan salam kapado Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi yang telah berhasil menggulung tikar-tikar kebatilan dan mengibarkan panji-panji kebenaran. Beliau seorang nabi tak kenal payah, tak kenal lelah, berjuang menegakkan kalimah la ilaha illallah yang tak lapuk kena ujan dan tak lekang kena panas. Jadi kito selaku umat Nabi, marilah kito basamo-samo berselawat kapado Nabi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Mudah-mudahan di hari kiamat, kito ditunggu dek Nabi Muhammad dengan syafaat. Amin. Allahumma amin. Ibu bapak rahimakumullah, di dalam hadis kudusi Allah berfirman, "Likulli insanun sadarun, wa fi kulli sadarin kabadun, wa fi kulli kabadin qalbun, wa fi kulli qalbin fuadun, wa fi kulli fuadin sirrun, wa fi sirrin ana." Bagi tiok-tiok manusia ado badado. Di dalam dado ado hati bernamo kabad. Di dalam hati bernamo kabad, ado hati bernamo kalab. Di dalam hati bernamo kalab, ado hati bernamo fuad. Di dalam hati banamo fuad, terdapat rahasio. Wa fi sirrin ana, di rahasio itulah aku, nan kecek Tuhan. Jadi, sewaktu Nabi ditanyo dek para sahabat, "Ya Rasulullah, ainallah?" "Ya Rasulullah, di mana Allah?" Dijawab dek Nabi, "Wallahu fi qulubil mu'minin." Allah itu di dalam hati orang beriman. Jadi, lapisan ati ko, firman Allah, bagi tiok-tiok manusia ado badado. Ko dado. Di dalam dado ado hati bernamo kabad. Kategori ati ko ado duo. Yang partamo zahiriah, namonyo dagiang, nan talatak di bagian dado sabalah kiri yang diandokkan dek tulang dado. Di hati itu ado mempunyai lubang kecil dan jaringan-jaringan alus. Di lubang kecil tu ado darah nan itam, tampek mulai taposek, yaitunyo ruh. Jadi nan ati kabad ko apo? Lai bahati, tapi indak namuah diisi dengan ilmu pangatahuan. Indak amuah mangarajokan nan elok, lai bahati, tapi namo hatinyo kabad. Kalau berjuang kito, wa fi kulli kabadin qalbun, pado tiok-tiok hati bernamo kabad, ado hati bernamo qalab. Qalab, hati nan babolak-baliak. Kadang-kadang nyo rajin, kadang-kadang indak. Tibo rajin, ibadah ndak tangguang banyaknyo. Tibo indak, wakatu luhua karajo banyak, wakatu asa karajo sasak, wakatu mugarik bakalabuah tuncak, wakatu isa badan lah litak, wakatu subuah lalok sadang lamak, tingga sumbayang kasadonyo. Tu atinyo babolak-baliak. Kalau berjuang di dalam hati qalab, wa fi kulli qalbin fuadun, pado tiok-tiok hati qalab ado bernamo ati fuad. Hati fuad ko, hati nan lah tatap dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu makna ati ciek lai, sacaro hakikatnyo adalah kehalusan. Alusnyo diri mangana Allah, lai tahu lo kito dek diri, pangkanyo mangko ka tahu kito dek Allah. Jadi, kok dapek ati Fuad, iko ati nan lah tatap dengan Allah, nan lah tanang dengan Allah. Wa fi kulli fuadin sirrun, pado tiok-tiok ati banamo Fuad tadapat rahasio. Wa fi sirrin ana, di rahasio itulah Aku, nan kecek Tuhan. Jadi, urang nan marasokan dakek dengan Allah, nan dapek wallahu sirri wa ana sirruhu, urang nan tibo di ati Fuad. Lah tatapnyo dengan Allah. Itu mangko awak acok dipanggie, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Hoi jiwa yang tanang. Jiwa yang tanang itu nafsul mutmainnah, atau ati nan lah tibo di Fuad. Kembalilah engkau kepada Tuhanmu, hal kadar rida lagi diridai. Mana rida? A nan diagiah dek Allah Ta'ala rida awak. Rida awak. Lagi diridai, Allah tu maagiahan ka dakek awak, lah suko lo Allah. Kok lah dapek itu, fadkhuli fi ibadi, mako masuaklah kamu ke dalam golongan hamba-Ku, wadkhuli jannati, dan masuaklah kamu ka dalam sarugo-Ku. Ah, itu. Jadi, urang lah tibo di ati Fuad, lah di dalam Fuad tu ado rahasio. Wa fi sirrin ana, di rahasio itulah Aku. Ikolah tujuan Rasul manjawab, "Wallahu fi qulubil mu'minin." Allah itu di dalam hati orang beriman. Mukasuiknyo baa? Dibalah dado nampak ati, ado Tuhan duduak di situ. Itukah mukasuiknyo? Bukan. Pangana hati orang beriman tu adalah Allah, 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 Allah. Ah, itu. Allah. Sahinggo baa? Kato Imam Abu Al-Lais, kalau ndak ingin awak tu salamat, Allah mengampuni doso awak, darajaik awak diangkek, para malaikat mamintak kapado Allah supayo doso awak ko diampuni, karajoan tujuah kalimat. Yang partamo, satiok mulai dibaco bismillahirrahmanirrahim. Ka manga awak, bismillahirrahmanirrahim. Ka mangaji, bismillahirrahmanirrahim. Ka makan, bismillahirrahmanirrahim. Iko lah sampai lo nasi abih satangah sia, bismillah alun jo takana lai. Tu nan partamo. Nan kaduo, apobilo salasai karajo dibaco alhamdulillahirabbil alamin. Sudah makan, alhamdulillah. Naiak pangkek, alhamdulillah. Batambah gaji suami wak, alhamdulillah. Luluih anak awak, alhamdulillah. Manambah urang rumah suami awak, alhamdulillah. Batua anok tibo di sinan. Alhamdulillah, kecek laki-laki. Anak kecek ibu-ibu, mati jo lah aja. Mangalo mati, alhamdulillah. Duo tu ah. Apobilo talancok muluik ka nan ndak elok, capek baco astagfirullah. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Lah bara tadi tu? Lah tigo. Nan kaampek, apobilo bajanji, insya Allah. Pi bajanji ko ka nan elok, ko we ka bajanji ka mamaliang ayam. Kito maliang ayam beko malam ni, insya Allah. Tu ndak tibo di tampek, malatak insya Allah tu doh. Nyo letakkan sesuatu itu sesuai pada tempatnya. Insya Allah. Kemudian, nan kalimo, apobilo basobok dek awak nan dak diingini, dibaco la haula wala quwwata illa billah. Sebab seluruhnyo baa? Indak ado dayo aku untuak manolak nan jahek, indak ado upayo aku untuak maegang nan baiak. Tiado kekuatan yang terbit daripada aku, melainkan dengan Allah samato-mato. Lah bara tu? Limo. Kemudian, apobilo kito ditimpa musibah, mako dibaco, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan katujuah, selalu kalua dari muluik awak, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Kecek Nabi, barang siapo nan mambaco la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maaf, hadis kudusi, mangko kalualah dari muluiknyo malaikat. Malaikat ko naik ka aras, tibo di aras inyo eboh bagaikan labah, ndak amuah diantok-antokan. A nan kecek malaikat di aras, "Eh, malaikat, lai amuah aniang, kami lah lamo di siko anok," janyo. "Angkau baru tibo, baru lah maeboh." A kecek malaikat nan kalua dari muluik ko, "Ambo lai amuah anok, tapi dengan catatan, tolong mintak dek kalian kapado Allah dulu, mintak ampunkan doso urang nan mambaco la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tu. Kalau lah kalian mintak, ambo anok lai. Kalau ndak, ambo eboh jo nyo sampai dunia kiamaik." Cubo bayangkan. Jadi itu kalimah urang beriman. Ado tujuah. Lah, nan partamo dimulai dengan bismillah, jo Allah baru. Ka dio nak, bismillahirrahmanirrahim, manyabuik namo Allah. Lah salasai karajo atau beruntung, alhamdulillahi rabbil alamin, jo Allah jo baru. Kalau talancok muluik ka nan elok, astagfirullah, manyabuik jo Allah jo baru. Kok bajanji, insya Allah, jo Allah jo baru. Basobok nan indak diingini, la haula wala quwwata illa billah, jo Allah jo baru. Kok ditimpa musibah, inna lillahi wa inna ilaihi, manyabuik namo Allah jo baru. Kemudian nan katujuah, selalu mambaco la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Barang siapo yang sering mambaco tujuah kalimat tun, dosonyo diampuni, darajaiknyo diangkek, dan para malaikat maminta ampun kapado Allah doso urang yang manyabuik kalimah tu tadi. Jadi, dek awak nan basamo, kalau orang yang mukmin tu, lidahnyo basah manyabuik namo Allah, hatinyo ingek dan hadir wujud keberadaan Allah. Ah, itu. Jadi ati. Ko ati tadi. Ibu bapak rahimakumullah, di dalam kito beribadah, manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala, siko bisa kito rasoan. Alah baisi persembahan awak atau alun? Isi pasambahan tun ado ampek parkaro. Ma nan ampek? Iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Ko nan isi persembahan. Alah baisi sambah awak atau alun, tolong pareso nan ampek ko. Nan partamo, iman. Makna iman ko picayo dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa rasonyo iman awak? Batambah naiak rasoe atau baa, atau batambah tipih, bisa kito rasoan baisi sambah ko apo alun. Ampo sambah ko atau boneh, di siko kito marasokan. Picayo dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak beriman kapado Allah, ndak bisa sorang awak doh kalau ndak jo Allah. Beriman dengan Allah. Jadi, awak ko dibueknyo dek Allah beriman, indak bisa beriman doh kalau ndak dengan Allah. Jadi, beriman ka Allah tu, iyo jo Allah. Baa nan iman? Ko banyak manusia mangecekkan iman, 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 iman. Tapi, baa nan iman? Picayo dengan Allah. Kalau nan iman ko baa? Ado rukunnyo anam. Banyak urang beriman di kadar baik, tapi indak bara urang beriman di kadar buruak. Awak biaso jo nyo, dapek urang umah agak cantik, atu batambah santiang rukun iman itu. Awak lai gagah, sikola tenggi lo, dapek urang umah ijau jo bantuak e. Itu agak longga rukun iman e. Hanyo kalau baiman ko baa, beriman di kadar baik dan kadar buruk, seluruhnyo Allah yang menentukan. Langkah, razaki, patamuan, mauik. Iyo toh? Langkah, razaki, patamuan, mauik. Tapi awak wajib berikhtiar. Jan manunggu je. Wajib bausaho. Tapi seluruhnyo adalah kembali kepada qadar baik dan qadar buruk. Tu mangko awak mandoa, "Allahumma raddini ala qadaika, wa sabbirni ala balaika, wa auzi'ni syukra ni'amika." Itu awak. Lah. Kemudian Islam. Islam tu manjunjuang titah Allah, titah Rasul, dan titah guru, manjauhi tagah Allah, tagah Rasul, dan tagah guru. Iko nan dikatokan Islam. Islam ko agamo penyelamat. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tiada menandingi ketinggian Islam. Cubo caliak caro bauduak. Dimasuakkan aia ka dalam iduang, mano tau kok tairuik udaro nan indak segar, tolong dibarasiahkan. Islam itu bersih. Bakumua-kumua, mano tau kok ado lakek di dalam muluik, nan ka mambahayokan kapado tenggorokan, dibarasiahkan. Itu Islam. Baitu juo bauduak tigo kali. Partamo dibasuah diniaikkan barasiah tubuah nan kasa. Basuah nan kaduo diniaikkan barasiah tubuah nan aluih. Basuah nan katigo diniaikkan barasiah roh pulang kapado Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tigo-tigo kali awak mambasuah, kan iyo? Kok tangan dicaliaklah dalam kaji, mulai ujuang tangan sampai duo mato siku. Baa mangko ndak dari siku sampai ka ujuang tangan? Karano lubang pori-pori ko ka bawah ado e. Kalau dari siko, ndak barasiah doh. Tapi kalau di siko, adi abih ne. Kok ado bakteri-bakteri, kuman-kuman nan lakek di lubang pori-pori tu. Tu katenggian nilai Islam. Bauduak jo baru. Baa lo dalam sumbayang. Sadang tagak awak turun darah ka bawah. Rukuak awak lapeh pulo darah stabil, tangah-tangah. Tagak baliak turun lo, bilo sujuik tibo lo darah di kapalo. Duduak awak lah bakumpua lo darah. Jadi, aliran darah dalam tubuah ko lah diatur dek tata cara Islam, yaitunyo solat limo wakatu sahari samalam. Jadi, sehat awak ko. Tinggi nilainyo kalau Islam. Iko, manjunjuang titah Allah, titah Rasul, dan titah guru, manjauhi tagah Allah, tagah Rasul, dan tagah guru, iko nan dikecekkan Islam. Islam. Kemudian, isi daripado nan dipasambahkan, tauhid. Arti tauhid, mangasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mangasokan Allah. Nan mangasokan Allah ko ndak ado duonyo doh. Mulai dari ujuang rambuik sampai ujuang kaki, denyut jantung, denyut hati, darah mangalir, seluruhnya bersuara, berwakil ka lidah, nan dibaconyo la ilaha illallah. Mulai ujuang rambuik sampai ujuang kaki, indak ado Tuhan yang wujud kecuali Allah. Indak ado Tuhan yang disambah kecuali Allah. Indak ado Tuhan yang dimaksud kecuali Allah. Tidak ada Tuhan yang dipandang kecuali Allah. Mulai ujuang rambuik sampai ujuang kaki, bersuara semuanya. Karano ndak tajali kalam di tubuah, mangko bawakil kapado lidah. Lidah nan manyabuik, "La ilaha illallah." Kalimah tauhid. Tu nan la ilaha illallah, kalimah nan tidak syirik. Itu. Kalau syirik, barati lah manduokan Allah. Syirik ko ado terbagi duo. Yang partamo syirik jali, nan kaduo syirik khafi. Syirik jali ko apo? Memang lah nyato-nyato inyo mangecekkan Tuhan ado salain Allah. Tu syirik jali. Kalau syirik khafi, nan Tuhannyo di muluiknyo tetap manyabuik Allah, tapi hatinyo lah sato manuhankan yang lain. Allahu Akbar. Jolong partamo lai Allah takana. Sudah tun, lah di Tuhan ne karajonyo. Lah nyo Tuhanan sawah, lah nyo Tuhanan alam. Ako namonyo syirik khafi, artinyo syirik yang tersembunyi. Itu mangko sampai awak mangaji ilmu tasawuf. Kalau hati ko sakik, cinto kapado dunia, urang ko banyak mangarajokan syirik khafi. Di muluik sacaro nyato batuhan kapado Allah, tapi batinnyo banyak mangandalkan alam daripado Allah. Banyak mangana nan lain daripado Allah, sahinggo manuhankan alam ko dalam sumbayang. Ndak taanta nasi suami tampek karajo, batuhan ajo dalam sumbayang. Talambek mamasuakan, manutuik kandang ayam jo kandang kambiang. Sumbayang magarik, alah manjadi Tuhan lo kambiang. Lai basabuik wajjahtu wajhiya, tapi kandang kambiang pangana nan nampak. Memang sacaro nyato ndak syirik awak doh, tapi khafi, tersembunyi, namonyo syirik. Itu mangko awak balajar mangaji ilmu tasawuf. Tasawuf ko artinyo mambarasiahkan syirik ko tadi, mambarasiahkan hati ko tadi. Kalau lah barasiah, di siko kito dalam baibadah, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika engkau tidak melihat Allah, tapi Allah melihat engkau. Lai nampak dek Allah awak? Lai. Lai. Lai nampak dek Allah awak? Sadang duduak ko lai nampak dek Allah ko? Sadang sumbayang awak lai nampak dek Allah? Nan awak lai nampak Allah tu dek awak? Kalau ndak, walaupun ndak nampak dek awak Allah, nan Allah tu maliek awak. Jangankan awak nan gadang ko, penglihatan antaro awak jo awak ko, kan ndak nampak ko doh. Dek Allah nampak je tu. Kan nampak dek awak ambo ndak? Antaro mato awak maliek ambo ko, lai ado antaro e nampak. Dek Allah nampak jo dek e tu. Penglihatan tu nampak dek Allah. Indak tampek maliek tu jo doh. Penglihatan nampak dek Allah. Apolagi kito nan maliek. Atau kemudian, pareso tu tauhid. Nan kaampek, makrifat. Arti makrifat, mengenal Allah. Baa pengenalan kito dengan Allah? Ko paralu kito pareso. Kalau ndak kenal awak doh, baa caronyo badialog dengan Allah limo wakatu sahari samalam, kalau ndak kenal? Jadi, kenal ko nan dikatokan makrifat. Dima urang tibo mangko ka sampai di makrifat? Melalui tigo jalan. Yang partamo syariat, kemudian naiak kapado tarikat, kemudian naiak kapado hakikat, baru inyo makrifat. Yang makrifat ko adalah lah tibo kito mengenal zat Allah, nan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ndak ado seumpamo Allah ciek juo doh. Ndak ado. Jadi, di dalam pengenalan ko tadi, di sikolah kito taraso bamunajat dengan Allah, babisiak dengan Allah di dalam perkenalan ko tadi. Baa rasonyo di awak, bisa kito pareso, lah baisi sumbayang awak atau alun, di siko ko kito marasoan. Kalau batambah kandua iman awaknyo, batambah lungga Islam awak, tauhid kadang-kadang iyo, kadang-kadang indak, apolagi makrifat, barati tolong pelok sumbayang awak. Batuan istinja awak, lai aia mutlak nan diambiak untuak bauduak. Kemudian jalihan sahadat awak kapado Allah, dan batua-batua kito di dalam mempersembahkan diri kapado Allah. Ma'rifatul ma'budi qablal ibadah, fazalika haqiqatu makna sahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu isi sahadah, kalimah la ilaha illallah. Kalau ndak tahu awak dulu doh, baa caro awak ka mahadok? Padahal awak ka badialog kuah. Ako isi di dalam kito manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu bapak rahimakumullah, ikolah paralu di awak mangaji, sabab mangaji ko pasa jalan dek batampuah, apa kaji dek baulang. Cupak dialiah urang panggaleh, jalan dialiah urang paladang. Caliak bana dulu jaleh-jaleh, sigi bana dulu maknyo tarang. Tolong pareso bana dahulu, sabab di zaman kini ko, ibu bapak, lah banyak nan nampak nan indak nampak dahulu, lah banyak tadanga nan indak tadanga dahulu. Dima ko lah tasampang e sabalun ko, wallahu a'lam bissawab, Allah lah nan tahu. Allah nan tahu. Lah banyak. Kadang-kadang agamo ko bantuak-bantuak Islam, lah dolo sumbayang bapaolok-olok bagai. Ado lo kini kitab Taurat, babunyi lo tangkah Quran bunyi. Kecek awak ko Quran kironyo Taurat. Berbagai macam. Nan pokok di dalam Quran kito liek, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Tidak akan bersenang hati orang Yahudi dan orang Nasrani sebelum engkau mengikut agama mereka. Jadi, kecek Yahudi dan Nasrani, bialah orang tu mangaku Islam, tapi nan budayanyo kan budaya awak nan nyo pakai. Orang Kristen baralek ndak panah maimbau salawaik dulang doh. Lai panah? Urang kapia baralek indak panah maimbau tim salawat doh. Urang kapia baralek indak panah maimbau gambus doh. Tapi urang Islam baralek indak sianu awak doh, kalau ndak budaya kapia tu nan dibaoan. Tu nan tajadi apo indak? Ko idangan Parancis, Parancis tu sia? Ha? Lah, kok diimbau ne orgen, orgen mambukak auraik tun, sia dulu nan mambawa ne, Islam atau kafir? Kafir. Kalau ndak itu nan diimbau doh, indak si anu awak doh. Jadi, kecek urang Yahudi dan Nasrani, padianyo lah di KTP-nyo Islam, tapi satiok ari budaya awak nan dipakai, eh. Iyo apo indak? Ndak ado basobok kaji doh, ibu bapak. Fatwa ulama ciek juo ndak ado basuo mangecekkan halal seorang perempuan membuka aurat bajoget-joget di ateh pentas. Ndak ado ciek juo kaji nan mangecekkan halal. Cubolah bayangkan. Sudah baralek diimbau tuangku mambaco doa. Ah, doa ko, Mak, doa salamaik awak maminantu baru. Sampai tangga gigi tuangku mandoa, ndak ka ditarimo ge doa tu dah. Baa mako indak? Malam tadi, tangah 2 juta ubilih menghadiri alek e. Manari-nari jo urang di ateh pentas tun. Kini malam nan kaduo, sorang tuangku jo nan mandoanyo. Lai tatulak tangah 2 juta ubilih tu, dek tuangku nan sorang. Sampai tangga gigi tuangku tu sadoe mandoa, ndak ka ditarimo dek Tuhan dah. Satangah taun sudah itu, tibo amak ko ka ngku, "Ku, minantu awak lah lari." "Baa mako lari?" "Weh, bacakak jo anak tu, yo bacakak, mulai weh ka bajodoh, hantu nan diimbau." Cubolah bayangan, nyo mulai bajodoh weh ne, malaikat nan diimbau ka rumah tu ndak antu doh, indak ubilih doh. Itu nan maresmian anak awak. Tantu iyo iko nan pangka, eh. Ah, baimbau sudah tu tuangku mandoa, sorang tukang doaan bala. Samantaro bala lah tangah 2 juta tibo, eh. Dek ungku diimbau mandoa tu amuah je nyo. Baa mako amuah, eh, mun nyo diupah sudah mandoa tu, diagiah upah, eh. Sudah tu siso-siso alek tadi, ado jo baru samba randang. Alah dikalinyak urang tu balabiah. Dibungkuih ne, diagiah ne ka ungku, ka ungku senek Nabi dek awak doh, ceh. Ungku ko iyo lo dek, eh. Ungku ko nan manarimo sarakah je nyo. Kan iyo nak? Sajak mulai zaman saisuak sampai kini nan ungku ko, iyo amuah manarimo sarakah. Untuang juo amuah ungku ko manarimo sarakah. Kok ndak amuah manarimo sarakah, baa ka lai, kama ka basarakah? Samantaro mambarasiahan harato ko jo kini ndak amuah ungku manarimo doh, baa ka lai? Tantu ndak jadi harato awak barasiah doh. Kalau ndak jadi harato barasiah, masuak narako awak. Baa ka? Barani ungku ko. Ndak amuah manarimo sarakah doh, supayo masuak narako awak. Mano ka masuak narakonyo? Lah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, tolong pangkanyo tu, ah. Iyo bana ne awak, baa bantuak syariat Islam ko dibuek. Contoh, "Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah, tuwuffiya bil Madinatil Munawwarati Abu Abdullah." Wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adiyyin min taifatin Najjariyah, wa makatha fihim syahran saqiman yu'anuna suqmahu wa saqwah. Bangka sakai tu. Tibo marapulai tu, disambuik tu. Marhaba ya nural aini, ya nural aini, ya Umar Aban. Marhaba jadal Husaini, Husaini, ya Umar Aban. Ya Umar Aban, ya Umar Aban, marhaban. Jadal Husaini, Husaini, ya Umar Aban. Cubo dibuek takatun. Didoa tu. Malaikat sato lo basalawat tu. Di sikolah mangko dapek mawaddah, sakinah, sakinah, mawaddah, warahmah. Samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Insya Allah. Itulah. Kalau takatu caro, tantu ungku ne minantu awaknyo. Kalau nak takatu, iyo carilah ungku. Sabanyak ko ungku. Baa caro e mancari ungku, lai amuah jo anak awak. Caro e ado, suruah anak awak mangaji. Sarahan anak awak ka pasantren, nyo pikek balam jo balam, pikek puyuah jo, ko e nan ndak ungku jo anak e sumbayang jo ndak doh. Auraik batutuik. Lai ado mamakai jilbab, tapi baa, jiltis, jilpis, jilpus. Ma nan jiltis, jilbab, nampak betis. Kok ndak jilpis, jilbab, pakai lepis. Di ateh musajik, di bawah gareja. Kadang-kadang anak e ko sakali-kali jilpus, jilbab, nampak pus. Sek. Awak rancana ado ungku lah. Tantu iyo ndak amuah dah. Nyo kalau nan ndak ungku ko ado caro. Sarahan anak awak mangaji ka pasantren, suruah we mangaji kitab. Insya Allah, ado baniaik niang enek awak ka ungku. Disambuik jo marhaban tu. Basalawaik awak tu. Itu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Jadi banyak-banyak salawatnyo. Mangko nampak jaya Islam ko. Hidup umat beragama ko. Cameh urang kafir ko. Tapi kalau nan takah kini, a nan ka dicameh neh. Awak walaupun sangenek kafir daripado Islam, nan kito urang kafir ko kecek si kafir, ndak panah maimbau-imbau caro urang Islam tu bagai dah. Tapi walaupun banyak urang Islam, caliaklah, awak nan ditiru e sado e. Kok pakaian kadang-kadang banyak bapakaian awak. Kok budaya dipakai e banyak budaya awak. Kok idangan, idangan awak. Barati ka lah masuak awak ka inyo tu. Tangkah ko lah bantuaknyo jadam urang Yahudi. Sia yang berpegang teguh dalam agamo ko, ikolah para santri. Setelah peninggalan awak nanti, mereka inilah ulama. Mereka inilah penyambung lidah Rasulullah. Mereka inilah pejuang Islam. Kalau ndak ado pondok pesantren, mangko hancur moralitas negara ko. Seharusnyo ne ibu bapak, pemerintah-pemerintah ko, pesantren ko ne nan diparatian ne. Sebab banyak anak pesantren ko menolong negara ko. Contoh MTQ, mangko naiak namo kabupaten MTQ tingkek propinsi, banyak diambiak di pesantren. Iyo toh? Manaiak namo e, si anu bupati, si anu wakil bupati, anak pesantren ko nan banyak manaiak namo e. Cubo bayangkan. Seharusnyo ne e, sampai dima mereka mamparatian pondok ko. Itu andaknyo. Padahal ibu bapak, sungguh hebat ko pondok pesantren. Kalau dicaliak sekolah umum, tampek sikolahnyo dibuekan dek pemerintah, iyo apo indak? Gurunyo digaji dek pemerintah. Samantaro murik sikola jo, ingkinnyo pulang sikola beko pulang. Kalau pesantren, murid dibuekan tampek laloknyo di situ. Bangun pesantren tu dek pimpinan pondok sendiri. Gaji guru dek urang pondok tu. Alhamdulillah, nan pondok bisa juo naiak, bisa juo berbicara. Sabananyo sungguh luar biasa. Nah, ado sorang jo pemerintah don magiah gaji guru pesantren ko doh. Sorang jo ndak ado doh. Manga istilah sekebar 1.000 piah aja, ndak ado anak guru pesantren ko digaji dek pemerintah doh. Kok bangun angko, kok ado pitih, bangunlah, kalau indak, padianyo lah. Tibo maso katiko beko, pai ka pondok, lai ado nak untuak APIS ko, untuak kabupaten, ado nak untuak CC, ado nak untuak MSQ. Ako awak ka kabupaten ko, awak ka dinaiak ko, pai ka pondok. Jadi, seharusnyo ne, yang berjuang adalah anak pondok. Jadi, pondok ko lah mempertahankan moral negara, sehingga rancak negara ko seharusnyo diperhatikan pondok pesantren. Diperhatikan. Nah, itu. Kalau ndak ado lai pondok pesantren, banyak manusia ko sebagian indak tahu lai dek Tuhan. Apolagi di zaman kini ko, pergaulan lah bebas. Dahulu Islam samo Islam je nyo. Kini lah banyak lo bergaul Islam jo non-Islam. Lah basabuah jo lai kini. Kalau ndak ado lakum dinukum waliyadin, ndak tahu kito mampabedakan mano nan Islam, mano non-Islam. Jadi awak di dalam maulang kaji sakali dalam saminggu, nan kito kaji peradaban diri awak, baa mangko dikaji taruih, sebab nasib kito ko alun tantu lai, ibuk bapak. Kok iyo lamo umua, masih bisa awak mancaliak dunia ko, tapi kok ditakadiakan dek Allah Ta'ala, singkek umua awak, samantaro baka nan ka dibao ndak ado. Di sikolah paralu kito mantahkiakkan bana kaji iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Iko adalah ndak lapeh daripado kalimah la ilaha illallah. Ko nan paralu bana di awak. Kemudian, di dalam kito beribadah, memang banyak ibadah-ibadah yang lain. Banyak nan jadi ibadah. Lalok awak bisa jadi ibadah. Kalau lalok awak tu untuak baka, supayo kuaik tubuah beko dibao beribadah. Jo lalok tu jadi ibadah. Makan bisa lo jadi ibadah. Atun makan awak supayo kuaik tubuah dibao sumbayang, dibao mangaji. Itu ibadah jo. Jadi, kama jo pai awak bisa jadi ibadah tergantung dengan innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tu bisa jadi ibadah. Kama ne dibaoan, dengan catatan, iyo ka hati juo painyo. Iyo ka hati juo painyo. Sebab hati ko pandangannyo jauah. Kalau dapek ati yang tulus karano Allah, apolagi dalam beramal, aluih ikhlas awak. Ikhlas. Sebab kecek Nabi, "Al-ikhlasu ruhul ibadah." Ikhlas itu adalah nyawa ibadah. Kecek Ahmad bin Athaillah, "Al-a'malu suratun qaimatun, wa wujudu sirril ikhlasi fiha." Amal itu sebuah boneka yang berdiri, yang menjadi nyawa boneka itu keberadaan rahasia ikhlas yang ada di dalamnya. Jadi, kok lai ikhlas awak, mako hidup amal awak ko tadi. Tapi, kalau ndak ikhlas awak doh, ndak ado getaran, mati. Ibu bapak rahimakumullah. Jadi, lah kito awai isi nan dipasambahkan. Bisa kito paraso satiok ari ko diri awak, baa rasonyo keimanan awak, dan baa raso Islam awak, baa lo raso tauhid awak, dan baa lo parasaan awak makrifat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa kito rasoan. Jadi, satiok ari ko kito usahokan mambaco Al-Fatihah 20 kali satiok lapeh sumbayang. Qul huwallahu ahad, baco 40 kali sahari samalam. Alam Nasrah, baco 10 pagi, 10 patang. Kana guno Alam Nasrah, nan partamo untuak malapangkan dado, nan kaduo mamudahkan sakaratul maut, kemudian sagalo urusan nan tasandek-sandek, insya Allah lancar dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibaco tu, bara? 10 pagi, 10 patang. Dan kemudian dibaco surek Al-Waqiah satiok ari. Sudah surek Al-Waqiah, kan ado tu, "Fasabbih bismi rabbikal azim," bertasbihlah dengan memuji Allah yang Maha Besar. Mangko dibaco, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Itu amal ibadah dikarajokan. Dan pabanyak lo kito mambaco, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Sadang duduak awak baco banyak-banyak, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim." Kalau lah taungguak kasih sayang Allah, insya Allah. "Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim," sadang wak duduak. Lah, sudah sumbayang tu duduak di siku jo awak neek, ndak. Lah sudah duduak, lah duduak ge awak bamanuang-manuang, bisa jo cukuik lah malakik basobok, sumbayang ciek lai. Atau sudah Isya awak lah latiah dibao tidua maunjua, sadang tidua maunjua tu, sudahan malakik basobok lo subuah. Sudah subuah bilo neek, malakik basobok pulo zuhur. Sudah zuhur salasailah, malakik basuo pulo asar. Sudah asar salasailah, malakik basobok magrib. Baitu juo sudah magrib, malakik basuo isya. Nan pokok 20 kali Al-Fatihah setelah lapeh sumbayang. Kalau 40 kali Qul Huwallahu Ahad, itu sahari samalam. Dan kok dapek mungkin neek, kok capek jago sabalun subuah, tambahlah 25 kali tasbih malaikat maut. Subhanal awwalil mubdi, subhanal baqil mughni, subhanal aliyyi la yu'la, subhanahu wahdahu la syarikalah. Sewaktu Nabi Muhammad pai Mi'raj, pas wee ka pulang, basobok jo malaikat maut. Keceknyo, "Eh, ya Rasulullah Muhammad, tolong ajaan tasbih ambo ko ka dakek umaik angkau ah. Kalau rutinnyo baco ko ah, ambo ndak sato mancabuik nyawa dah. Jadi kok mati nai baa, urang punyo tibo manyapuik, urang mananam tibo mancabuik. Nan ambo ndak sato maegang dah. Memang pulang jo Allah bananyo." Ah, itu. Ah, tu tasbih malaikat maut. Subhanal awwalil mubdi, subhanal baqil mughni, subhanal aliyyi la yu'la, subhanahu wahdahu la syarikalah. Ko nan tasbih malaikat maut 25 kali sabalun subuah. Karano Nabi basoboknyo sabalun subuah masuak. Tu mako itu lo dibaco. Lah, jadi dek awak nan basamo, ikolah di dalam pangajian awak bisa kito renungkan dan kito hayati bahwasonyo kito adalah baa mancari amal ko supayo dakek, dakek, dakek dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sikolah awak mancari, ajo amalan diamalkan, baa nan ka dakek awak jo Allah. Lah, jadi itulah kaji awak dulu. Mudah-mudahan ado berkah dan baisilah nilai ibadah dalam diri awak. mangko isinyo iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Mungkin sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.